paramount, you have to follow me guys. Eki kikatandikaho bwanyima y'ebikorwa by'okutaahirira eirindiro ry'enyamaishwa erikweyongyera nk'okutema emiti, okwita enyamaishwa, okujuba bwesherekye hamwe n'ebindi bingi. Bakuru b'eirindiro eri bakwataniise n'ekitongore kya Private Sector Foundation hamwe n'aba Pearl Diaries okubutuura eby'entaasya by'abatuura kurabira omu kubeegyesa emyoga etari emwe n'emwe. Kyonka itwe nka paaka management nitukora n'abantu abahereire na paaka kugira ngu bamanye ngu paaka obu eri aho t'ekintu ky'okushiisha ninga t'ekintu kitaine mugasho, bamanye emigasho ya paaka. Nka hatiiya purojekiti ei turimu eya apiculture ey'okuriisa enjoki so turiyo nitukorengana nabo aha muheru gwa sizoni, aha muheru gw'omwaka nabo nibaganyirwamu. Nk'oku abajungu barikugamba ngu honey is money, obwoki zo n'esente. Bwine akatare, bwine emigasho mingi ei ntakwija kugambaho ezi eshaaha. Aba obwahati batandikire n'eminyeeto erikurenga 120 kuruga omu byaro by'egomborora ya Sanga ebihereire eirindiro eri kandi aba bakugukire omu kubaziira enkaito, za kapeti, enkwanzi, okukora emyenda, okuriisa enjoki hamwe n'ebindi bingi. Hati waaruga aha, waaba ori omuntu ohuriire buzima orikuhurira nooyenda eki orikwenda, Noija kuruga aha you buy materials ninga shi nituza kwikirizana nk'ekibiina nitugura materials zirikumara tutandikireho kukora ebintu ebi tubiteeke omu katare. Obwire obumwe abantu nibagyenda amahuri goona bagateeka omu kigyega eki kimwe kandi kikyatika ninga kikitunga obuzibu oshanga hataine oku akubaasa kukora ki? Kweyamba. So yayega eki na kiriya na kiriya nabaasa kwebesaho ebyo ebyo byarema oshanga esente yaziiha ahandi. Ekigyendererwa kyabo n'okutaho obuzaare burungi n'abantu abahereire erindiro eri hamwe n'okubutuura entaasya yaabo. Omuntu yaaba ari bize arikukora emirimo gye y'entaasya, arikukora omwoga murungi nk'ogwo ogw'eby'emikono, ogw'okuriisa enjoki, nitumanya ngu takwija kuteekateeka kubi kugira ngu aze kutema emiti, aze kuhiiga enyamaishwa ahabw'okuba already aine eki arikukora ekirikumureetera entaasya omu maka ge. Tukatandika na Pearl turikureeberera 500,000 kandi nitubireeberera n'okuhitsya obwire bwa hati. Ahabwa TV West, ndi Elly Akiza. Akiza Eli Katumba.